Cek. Shalom. Halani domma sirsir hita laho markebaktian ibagas panorang on, torih hita lobei hasomanta kiri kanan, hatahon ham, Tuhan Jesus siparmahan, au biri-birini. Salam ham anjaha hatahon ham ai. Tuhan Jesus siparmahan, au biri-birini. Sahali nari hatahon hita, Tuhan Jesus siparmahan, au biri-birini. Na paduahon, tuduh ham hasomanmu, Tuhan Jesus siparmahan, ham biri-birini. Sada, dua, ya. Halani hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhanta, Tuhan Jesus siparmahan, hita ganupan biri-birini, domma idilo hita laho berkebaktian ibagas panorang on. Harap uhurnami bani haganupan tata haturni na dong tartulis i slide, ai ma tene horjahon hita. Tingki jongjong kuria, hundul kuria, sanggah na mandoding margantih-gantih, torih hita ma ai bagianni, lang ipandu hanami be secara menyeluruh tene Bapa Inang. Ase haganupan ibagas kesadaran hita laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan in. Tarpuji ma Tuhan na totap marmudu-mudu goluhta, na totap mangkasomani hita. Ibere do na porlu bani goluhta. Ibere do pasu-pasu na buei bani goluhta. Sadari on imasuki hita minggu paualuhkon dob Trinitatis bani topik mingguan Naibata marmahani bangsani. Tarpuji ma Tuhan na totap marmahani hita kuriani GKPS Cililitan. Ibagas gok malas ni uhur, ibagas toruh ni uhur, sihol hita mamuji pakon pasangapkon Tuhan. Ibere hanami panorang saat teduh. Tema ni kegiatan GKPS ai ma hasadaon pakon pangidangion na marbuah, pakon subtema, pataridahkon hita ma hasirsironta, pasautkon hadoharon, pakon hadameion i tongah-tongah ni masyarakat ampa negara, maronjolan bani hapintoron ampa hasintongan. Jongjong kuria, mandoding hita humbani Haleluya nomor 2, bait 1, 2 pakon ni 3. ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Holong do uhurhu bam marhitei holong sisadokah ni dokahni. Halani ai hutogu-togu do ho marhitei idop ni uhur. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak na tarsulur. Martumpu do hanami nuan ijon manombah Ham humbani gok ni uhur nami. Parayak Ham ma hanami, ase totap haporsayaon nami, janah margogoh hanami mangabakkon pangabak na madear, songon na pinindomu bannami. Parorot Ham ma hanami ronsi ujung ni goluh nami. Marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhanta, parmahan na madear mananda haganup biribirini, anjaha biribirini pe mananda parmahanni. Tuhan Jesus siparmahan hita ganupan biribirini, irikkon hita ma Ia, ihutkon hita ma Ia, mamboan haganup bangsa gabe susianni. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 118, bait 1 das hubani 3. Tangihon hita ma gantih ni titah na 10 in. Ai ma na tarsurat bani Lukas bindu 6 ayat 36 das hubani 38. Gabe paridop ni uhur ma nasiam, songon Bapa nasiam paridop ni uhur in. Ulang ma nasiam manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum nasiam. Ulang ma nasiam mamapai, ase ulang hona papa nasiam. Paluah nasiam, ase ipaluah nasiam. Bere nasiam ma, ase ibere bani nasiam. Parsuhatan na madear, na nionjat, na didugur, anjaha na pinajunjun bereonni bani abingan nasiam. Ai parsuhatan na sinuhatkon nasiam do suhatkonon bani nasiam. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pagogohi Ham ma ahu mangkorjahon hataMu ai. Amen. Itandai Tuhan in do hita haganupan das hubani tang parbagas ni paruhuranta, pikiranta, atap pe parlahouta. Halani ai ibagas toru ni uhur, dodingkon hita Haleluya nomor 234, bait 1 das hubani bait 3, tandai Ham ma ahu, pareksa Ham pakon uhurhu, uji Ham ahu, papakei Ham pakon dalanku, bani bait patoluhon jongjong kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang. Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsayai hanami, Naibata na bayak do Ham, anjaha na sirsir mangusehon bage ni pasu-pasu pardagingon ampa partonduyon hubani jolma. Domma ijalo hanami pasu-pasuMu in marhitei horja na hinorjahon ni tangannami. I tongah-tongah nami buei do halak na marhahurangan bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha masombuh. Bani hasombuhon pakon hadoyukon in, hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenon. Lang sari hanami hubani halak na marhahurangan. Sipata rahanan do iparambur-ambur hanami sinadongan nami marimbang mambere hubani halak na marhahurangan. Ra do homa hanami itutup hanami panonggor nami dompak halak na marhahurangan in. Nuan iakui hanami do haganupan dosa nami in. Halani ai roh do hanami hu lobeimu masopotkon dosa pakon hahurangan nami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah haganup hahurangan nami in. Idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosa nami. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan, anjaha Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai mosor pe sagala dolok anjaha dugur sagala buntu-buntu, tapi idop ni uhurhu seng anjai mosor humbam, anjaha padan pardamean na hun Bakku seng anjai morot, nini Jahowa na maridop ni uhur bam. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Tarpuji ma Tuhan Naibata na dob manasap haganupan dosa pakon panlanggaronta. Anjaha totap do hita itogu-togu bani dalanni. Halani ai puji hita ma goranni, ai domma ipagoluh hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 126, bait 1 pakon 4. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Markus bindu 6 ayat 30 das hubani ayat 34. Itamui Jesus 5000 halak. Dob ai mulak ma susian ai bani Jesus. Ipatugah sidea ma haganup na hinorjahon ampa na niajarhon ni sidea. Nini Jesus ma hubani sidea: Laho ma hita bani ianan na lungun, ase marsarang otik. Ai buei do halak na laho roh bani sidea, gari mangan seng sompat. Jadi laho ma sidea marparau hu sada ianan na lungun, laho papulikkon diri. Tapi buei do halak mangidah anjaha na mambotoh huja sidea laho, gabe marrohan ma sidea hun huta-huta ai, mardalan nahei laho hujai, anjaha ilobei sidea do Ia. Sanggah mandarat Jesus, ididah ma halak na mabuei ai. Jadi maidop ma uhurni mangidah sidea. Ai songon biri-biri na so marparmahan do sidea, gabe buei ma ipodahkon bani sidea. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Holong ni Jesus manarik ganup bahat jolma laho mangihutkonsi. Halani Ia Tuhanta, hatahon hita ma: Jesus Tuhanku, rajai Ham au on, ase mangihut Bamu au tongtong. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 344, bait 1, 2 pakon ni 4, bait paopatkon jongjong kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogohon na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani sasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima itangar hita tingting banta ibagas sadari on, tingting kuria, mandoding hita humbani Haleluya nomor 325, bait 1 pakon ni 2, anjaha doding on sebagai peneguhan banta laho mangkorjahon haganupan horja na madear i tongah-tongah ni kuria. Togu Ham ahu, sai jolom Ham tanganku. Shalom ma banta ganup. Perlu ihatahon hanami selamat datang hubani nasiam jemaat na on dope ongga marminggu pakon hita i GKPS Cililitan on. Mudah-mudahan kebaktianta sadari on manambah haporsayaonta hubani Tuhan Naibata. Amen. Ibasahon hanami tugah-tugah banta ibagas minggu on. Na parlobei partonggoan pangapohon kuria. Na parlobei hubani keluarga Sintua Edi Jansen Saragih, inang boru Sinaga, tanggal 21 Juli 2024, jam 11.30, jadi siluk kaluar minggu tene sadari on. Na paduahon hubani keluarga Sintua John Eprianto Sinaga, inang boru Septari Saragih. Ai ma minggu na roh, tong siluk kaluar minggu. Jadi haduasi ai i lantai sada. Patoluhon, hubani keluarga Bapa Sintua Erikson Saragih, inang Betty Rohani Purba, ai ma tanggal 4, tong siluk kaluar minggu i lantai sada. Jadi hubani hita ganup ase dohoti hita ma partonggoan pangapohon ai. Berikut ni anggota baru kuria. Mulai sadari on etongon masa sebagai anggota baru i GKPS Cililitan on ai ma keluarga Bapa Pendeta Rudiaman Saragih, S.Th., M.A., suami, Inang Elce Drayani Purba, istri, Elsa Natalia Saragih, anak, Feby Claudia Saragih, anak, Immanuel Frederick Saragih, anak. Asal ni sidea Gereja GKPS Resort Tebing Tinggi, Distrik 5. Sidea tading i Apartemen Cawang. Jadi kebetulan keluarga on marminggu i Cipayung do sadari on. Berikut ni anggota pindah kuria. Mulai sadari on lang etongon domma pindah kuria keluarga Bapa Pendeta Juniaman Tawar Saragih, S.Th., M.Si., suami, Inang Rohani Girsang, istri, Raymond Pileo Saragih, anak, Rehan Kristiano Saragih, anak, Axel Vandito Saragih, anak, Ajril Vandilon Saragih, anak, Adril Vandiwa Saragih, anak. Sidea pindah hu GKPS Depok, Resort Depok. Berikut ni anggota pindah kuria homa mulai sadari on lang etongon be domma pindah kuria ai ma Arpina Idewati Saragih pakon Eva Septiana Simarmata. Berikut ni sermon hadomuan GKPS Resort Cililitan. Sihol adongkon do sermon hadomuan GKPS Resort Cililitan, si Luk dope ai adongkon do homa rapat koordinasi pengurus resort pakon PMJ jemaat. Iadongkon Rabu 24 Juli 2024 mulai jam 19 i GKPS Lubang Buaya. Berikut ni warta kategorial. Seksi Bapa, parlobei, kegiatan PA Kamis tanggal 25 Juli 2024, jam 19 lewat online Zoom meeting. Tema, bekerja untuk menopang pelayanan. Tujuan agar kaum bapa mempunyai prinsip hidup yang saling membantu. Ase roh ma haganup seksi bapa, anggota seksi bapa mengikuti online Zoom meeting on. Berikut ni kegiatan latihan Pesparawi seksi bapa. Na parlobei tiap Minggu sadari on tanggal 21 2024. Paduahon ari Sabtu tanggal 27 2024 jam 18. Anggo sadari on hubani haganup anggota Pesparawi, langsung ma hita si Luk kaluar Minggu, unang pala turun be, langsung latihan. Berikut ni tugah-tugah nami Pesparawi seksi bapa ipamasa bani tanggal 11 Agustus 2024 i Gedung BRIN, Jalan Thamrin, Jakarta Pusat. Berikut ni kegiatan seksi inang. Na parlobei kegiatan PA tetap hari Rabu 24 Juli 2024 masuk jam 17 sampai jam 18. Tema tahun on sahali on ai melawan kejahatan dengan kebaikan. Tujuan agar perempuan meninggalkan kejahatan dan hidup dalam kasih kepada sesamanya. Kegiatan berikut ni han panitia seminar digital dan lomba fashion show seksi inang Distrik 7. Iadongkon tanggal 31, ingat nasiam ai, tanggal 31 Agustus 2024, Sabtu. Tempat Sasono Langin Budoyo, Taman Mini Indonesia Indah, waktu jam 9. Jadi selengkap ni detail mengenai acara boi ibasa hita i warta tene. Berikut ni kegiatan ni seksi na maposo, na parlobei latihan koor dalam rangka pesta dana. Iadongkon hari Minggu 21 Juli 2024 pulang gereja siang. Jadi nasiam pemuda kin sai honsi ma seksi bapa latihan baru ma menyusul nasiam tene. Jadi Alai sarupa waktu ni on. Ari Sabtu, 27 Juli 2024, pukul 18 WIB sampai selesai. Tepat GKPS Cililitan. Paduahon partonggoan na maposo Distrik 7. Sadari on do homa ai, 21 Juli 2024, waktu jam 15 WIB, GKPS Cipayung. Berikut ni acara nasiam pemuda, ai ma kegiatan na maposo GKPS Cililitan dalam rangka Cililitan Youth Fellowship. On iadongkon bani tanggal 24 sampai 25 Agustus 2024 i Villa Padepokan Lembang, Bandung. Jadi, haganup ma nasiam seksi pemuda mengikuti acara untuk pemuda on. Jadi, ai ma untuk kegiatan pemuda. Berikut ni anggota baru GKPS Cililitan. Anggo adong nasiam dalah pe mandaftar anggota seksi na maposo, mandaftar hubani wakil sekretaris na maposo Hana Sinaga. Berikut ni iuran bulanan, unang lupa nasiam mambayar 10.000 per bulan melalui bendahara na maposo Vika Silitonga. Berikut ni ibadah raya sekolah minggu difabel yang semula direncanakan akan diadakan 13 Juli, diundur pelaksanaannya menjadi 27 Juli. Tempat ni Taman Mini Indonesia Indah, pukul 9.30. Nasiam bapa inang, sadari on adong do penggalangan untuk panitia Pesparawi seksi bapa Distrik 7. Jadi untuk kantong hitam, ai untuk penggalangan seksi bapa tene, untuk kegiatan seksi bapa. Berikut ni jadwal partonggoan. Jadwal partonggoan minggu on, sektor 1, 2 pakon 5 ilaksanahon i gereja on. Ya, ilaksanahon i gereja on, ai ma sektor 1 na manjabui keluarga Bapa Diarta Purba, sektor 2 John Herianto Sipayung, Inang Judita boru Manullang. Sektor 5, keluarga Bapa Andis Nabi Sinaga. Jadi keluarga jemaat sektor 1, 2, 5, ijon ma nasiam mangadongkon partonggoan ari Jumat on. Sektor 3, i rumah ni keluarga Sintua Wanto Purba boru Saragih. Alamat Sekolah Permata Kasih. Berikut ni keluarga Sintua Riasman Damanik boru Sumbayak. Alamat sidea Perumahan Bukit Golf Arkadia F6 nomor 14. Berikut ni keluarga Sintua Lesban boru Saragih Simarmata, Perumahan Pinwood B6, Jalan Kertabakti, Kramat Jati, Jakarta Timur. Berikut ni Pokja Usaha dan Ekonomi GKPS Cililitan. Telah dipasang satu set alas dispenser pemurni air minum tempat i lantai sada. Jadi mau metorin samnakan ai adong i lantai sada i dispenser pemurni air minum. Hubani hita kuria, boi ma hita pake untuk minum air putih. Bisa panas pakon dingin. Jadi boi ma langsung ha dispenser ai minum tene. Ai ma haganup warta ibanta bagas sadari on. Tuhan Naibata ma masu-masu haganup rencana dohot programta na laho horjahon hita. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas. Puji-pujian pakon tarima kasih ma sombah nami, Tuhan. Halani dompakon holong ni ateiMu na mardapot-dapot. Gokan pasu-pasu do hanami, Tuhan, bere Ham. Boi hanami sadari on roh hu rumahMu on, laho mangadongkon kebaktian, halani sihol ni uhurnami pajumpah pakon Ham, Tuhan. Tuhan Naibata, Bapa nami, Bahat do pangindoan nami, Tuhan. Tuhan, sasap Ham ma dosa nami, Tuhan. Ase layak hanami mangindo hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami, Tuhan, hu Bamu mengenai orang tua na dob lansia, Inang Naomi pakon na tading maetek. Tuhan, gokan pasu-pasu do sidea, Tuhan. Das hubani sadari on Ham do tong na manogu-nogun sidea. Bani segala kekurangan, Ham tong hadir bani setiap dilo-dilo ni sidea, Tuhan. Age pe sonai, Tuhan, tong do hanami mangindo hu Bamu. Ase Ham ma tong mangkasomani sidea. Ham ma tong mambere malas ni uhur bani sidea, Tuhan. Ase haganup kegiatan ni sidea gok malas ni uhur, Tuhan, marhitei pasu-pasu na hum Bamu. Tuhan, martonggo do hanami, Tuhan, mengenai perekonomian ni anggota jemaat. Bage do, Tuhan, kegiatan-kegiatan perekonomian nami masing-masing. Adong na urah, adong na borat. Tuhan, marsombah hanami Bamu, Tuhan. Turut campur ma Ham bani setiap permasalahan na ihadopi nami. Ase margogoh hanami, Tuhan, tantangan aha pe na ihadapi hanami, Tuhan. Ase boi hanami menghidupi keluarga-keluarga nami, Tuhan. Tuhan, pabolak Ham pencarian nami, Tuhan. Hu Bamu dasa hanami berserah, sambil hanami mangkorjahon horja na domma ibere Ham hubennami. Tuhan, martonggo hanami bani hasoman-hasoman na marulang tahun. Puji syukur, Tuhan, bani umur na martambah, bani hasoman-hasoman na marulang tahun, das hubani sadari on. Terima kasih dasa sombah nami Bamu, Tuhan. Halani botoh hanami panogu-noguMu bani parguluan nami. Tuhan, tong do hanami mangindo pasu-pasu hum Bamu hubani hasoman-hasoman na marulang tahun bani minggu on. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami, Tuhan, bani program GKPS na paling utama sonai, Tuhan, Pesparawi GKPS Seksi Bapa. Tuhan, pasu-pasu Ham kegiatan on, Tuhan. Ase kegiatan on botul-botul meningkatkan iman percaya ni Seksi Bapa, Tuhan. Program on boi dalan Seksi Bapa mamuji pakon pangasahap goranMu marhitei doding-doding pujian. Tuhan, pasu-pasu Ham haganup usaha ni panitia dalam rangka pelaksanaannya, Tuhan. Tuhan, martonggo hanami, Tuhan, bani kegiatan mutasi pendeta na iadongkon dari si GKPS. Tuhan Naibata Bapa nami, ibotoh hanami do kegiatan on untuk menyegarkan pelayanan. Tuhan, marpasu-pasu Ham hubani haganup pendeta GKPS na bermutasi, Tuhan, tempatni. Sonai homa jemaat na manjalo sidea. Ase haganup mutasi on, Tuhan, boi menjadi dalan ni jemaatMu, Tuhan, meningkatkan persekutuan pakon haporsayaon ro dohorni hu Bamu, Tuhan. Berikutni, Tuhan, martonggo hanami, tonggoan hanami anak nami, Tuhan, na marsikola, na kuliah pakon na horja, Tuhan. Botoh hanami do pasu-pasu na ibere Ham hubennami, Tuhan, marhitei niombah. Tuhan, sai pargogoi Ham orang tua-orang tua, ase orang tua boi mendidik anak-anak on ibagas na dear, melaksanakan tanggung jawab mengantarkan niombahon Tuhan untuk masa depanni. Tonggohon hanami hubani niombah nami Tuhan, ase lebih aktif sidea Tuhan dohor hu Bamu, ase boi niombah nami menjadi niombah na sehat-sehat secara jasmani, sonai homa sehat secara rohani, sonai homa sehat secara pendidikan, pengetahuan. Tuhan, holong ma uhurMu, jadihon Ham ma niombah nami on menjadi niombah na pamalas uhurMu, pe niombah na tangguh. Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, martonggo hanami Tuhan bani banggal ni uhur nami. Tuhan, iakui hanami Tuhan, lang haganup hanami boi marbanggal ni uhur bagas na dear. Lang sesuai dengan ucapan syukur nami Tuhan banggal ni uhur nami. Ibotoh hanami do Tuhan, banggal ni uhur ai ma ucapan syukur na humbamu bani haganup pasu-pasu na ibere Ham hubennami. Ajari Ham hanami Tuhan, ase boi hanami dear marbanggal ni uhur marhitei pasu-pasu na dob ibere Ham hubennami. Tuhan Naibata Bapa nami, bahat dope nian na sihol pangindoan nami Bamu Tuhan. Tuhan, ibotoh Ham do aha kebutuhan nami. Ibotoh Ham do tuk gogo nami Tuhan. Tuhan, jadihon Ham ma hanami saluran berkatMu. Tuhan, on ma tonggo nami, na ipadaskan nami bas goran ni AnakMu hanami martonggo. Amen. Tuhan Jesus sihol pasonangkon hita haganupan. Tuhan Jesus sihol mangarahkon hita hu surga rap pakonsi. Laho manjalo hata ni Tuhan hita, pasu-pasu humbani Tuhan marhiteihon hataNi. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 245, bait 1, 2 pakon 7. Martonggo hita. Naibata siparmahan, na marmahani haganupan pargoluhan nami. Malas uhur nami Tuhan, boi hanami riap ijon ibagas malas ni uhur, siholan do tong hanami hu Bamu, bani hataMu, hata hagoluhan na ipaondos Ham hubani ganupan kuriaMu. On ma hanami na boi hadir ijon, ungkab do nuan uhurnami, Tuhan, iparsahapkon Ham bani hataMu. HataMu in na marhagogohon, na marhidorat, laho totap marmahani pargoluhannami, romban hubani harosuhMu. Juak-juakMu na padaskon hataMu pe, urapi Ham, ase hata hagoluhan na luar hunjin ai ma na gabe landasan ni goluhnami. Tarpasu-pasu ma hanami manjalohon hataMu. Marsahap ma Ham, Tuhan. Domma sirsir hanami manangihon hataMu. Amen. Shalom hubanta haganupan. Sehat do hita ganup? Ya, baik. Jadi hita haganupan na hinarga ni Tuhan, bani minggunta sadari on, Minggu 8 dob Trinitatis, sihol hita manjalohon hata hagoluhan, teksni ai ma Tolong di-share. Oke. Teksni ai ma humbani kitab Jeremia bindu 23, na ipungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 6. Sekali lagi, Jeremia 23 ayat 1 das hubani ayat 6. Ya. Saya sudah siapkan di slide, kita akan membaca bersama dalam dua bahasa. Na parlobei ibasa hita bani bahasa Indonesia, dob konsi ai holi ibaca hita homa bani bahasa Simalungun. Ya. Judul perikopni ai ma bagah-bagah pasal tumbor ni si Daud na pintor ai. Saya akan bacakan di ayat yang pertama, nasiam ayat paduahon. Kita bergantian. Kita mulai. Celakalah para gembala yang membiarkan kambing domba gembalaanku hilang dan terserak. Demikian firman Tuhan. Dan Aku sendiri akan mengumpulkan sisa-sisa kambing dombaku dari segala negeri di mana Aku mencerai-beraikan mereka, dan Aku akan membawa mereka kembali ke padang mereka. Mereka akan berkembang biak dan bertambah banyak. Sesungguhnya waktunya akan datang, demikianlah firman Tuhan, bahwa Aku akan menumbuhkan tunas adil bagi Daud. Ia akan memerintah sebagai raja yang bijaksana dan akan melakukan keadilan dan kebenaran di negeri. Bahasa Simalungun, haganupan inang pakon pemudi, kita akan baca di ayat yang pertama, bapa pakon pemuda di ayat kedua. Silakan. Bunga parmahan na mangagou ampa na mangerap biri-biri na huparmahan, nini Jahowa. Tapi anggo Ahu, pahupulonku do deba-deba ni hulanangkin humbani haganup nagori pambuanganku bani sidea, anjaha boanonku do sidea mulak hubani sampalan ni hinan, ase manggargar anjaha lambin buei ni sidea. Tonggor ma, na roh ma panorangni, nini Jahowa. Pajongjongonku ma bani si Daud sada tumbor na pintor, manggomgomi do ia songon raja marhasoman hapentaron, anjaha dalankononni do hasintongan ampa hapintoran nagori in. Riap ma hita ganupan. Bani panorang ni ai dapotan haluahon ma Juda, anjaha marsonang-sonang Israel marianan, anjaha on do goranni, hatahonon ni halak, Jahowa do hapintoran banta. Sibarjai ma dasni, na martuah ai ma halak na manangar hata ni Naibata, marimbagaskon ronsi na mangkagoluhkon. Amen. Salinari syalom ma banta ganupan. Jadi hita haganupan ambilan banta bani mingguta sadari on, topiknya Tuhan marmahani bangsani. Tuhan menggembalakan umatnya. Anjaha termasuk ma hita ijai. Lang be kata-kata baru tentang parmahan. Humbani mungkahni tangkas do ipatugah. Parmahan, ya, atau yang disebutkan dengan gembala, horjani ai ma marmahani, menggembalakan, manramotkon, memelihara, merawat, anggo dong na luka dia akan balut, kalau ada yang sakit dia akan obatin, ya. Jadi ai haganup domma ipatugah. Halani gembala yang baik, parmahan na madear ai, ai ma Naibata sendiri. Domma ipatorang ai hubani ganupan bangsani. Dan sudah dilakukannya. Bagaimana dia merawat umat Israel itu. Bahkan haganup na porlu bani sidea ipasirsir Naibata. Maka dia katakan, "Akulah gembala yang baik itu. Ahu do parmahan na madear ai." Sintong do ai? Iahapkon hita do ai? Iya. Ai do homa mambaen hita das ijon parmingguan on. Lang nai do? Iya. Halani ai ninuhurhu dear do ase torih hita lobei salah sada indikator ni parmahan na madear. Ini dia. Coba baen ham sorani da. Adong ijon ni percobaan. Seorang yang benar-benar ise do gembala yang baik on. Dia coba memanggil domba-domba itu, tapi lang berespon. Dong piga na mancoba ai, tapi lang berespon. Inilah gembala yang sebenarnya. Kita lihat reaksi daripada domba itu. They are coming. Oh my God. Oh my God. I can't believe it. Na sihol ipatugah ilustrasi ai. Adong piga nokon ai na mandilo, marsora ia mandilo biri-biri ai atau domba. Yang pertama, idiloni gagal. Karena lang itanda biri-biri ai sora ai. Kedua kali juga dicoba, juga tidak berespon, halani lang itanda sora ai. Tapi ya, parmahan na sesungguhni, na selama ini intens rap pakon ni biri-biri ai, domba ai, dia yang merawatnya, dia yang melihara, mamboansi hubani sampalan na mombur, hubani untuk minum dan seterusnya. Sehingga ketika dia memanggil domba-domba itu dengan caranya, idah hita nokkan responnya aha? Langsung soh, itadingkon haganupan nokkan lagi merumput ya. Sehingga huja sora ai, tor langsung ikejar huja ai. Dan mereka pun datang kepada gembala itu. Ai ma indikator ni parmahan na madear. Karena domba itu mengenal suaranya dan gembala itu pun sangat mengetahui, mengenal domba-dombanya. Sehingga terjadi komunikasi yang sangat baik. Anggo domma sonai, malas ma uhur ni ganupan, baik gembala juga biri-biri. Nah, hape ni agak berbeda sedikit yang terjadi ini. Tapi paima ai, halani memang iahapkon hita do sonai ma Naibata. Ibotoh do ganupan pasal hita. Dia kenal semua tentang kita. Das hubani tang parbagas ni paruhuronta pe, tangkas do bani. Sehingga ketika Dia datang, kita pun berespon seperti apa? Mari kita angkat pujian ini. Tuhan adalah gembalaku. Mari kita resapi lagu ini. Tongon-tongon do Ia na marmahani hita bani goluhta. Kita akan ikuti sesuai dengan teks yang ada di dalam on Mazmur 23. Patorangkon pasal Tuhan adalah gembalaku. Bahwa memang sonai ma hita on bani Naibata. Ya. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Ya, katakan itu. Dia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Dia membimbingku ke air yang tenang. Dia menyegarkan jiwaku. Dia menuntunku ke jalan yang benar oleh karena nama-Nya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kegelapan. Tongon tumang do iahapkon hita ai. Anjaha memang sonai ma goluhta. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak pernah takut. Karena aku yakin Dia ada menuntun tanganku, manramotkon goluhku, anjaha lang adong na lang ibotohni. Pasal ganupan, aku dibawa ke rumput yang hijau, aku juga dibawa ke air yang tenang. Semua Dia perlengkapi. Amin. Anggo sonai tenang ma ganupan hita, lang nai do? Aha na hurang be? Hanya terjadi hape dong masalah. Ini yang mau disampaikan lewat khotbah ini. Sonai ma Naibata manramotkon ganup goluhta, Hape adong do homa na lang setia merespon kebaikan Tuhan itu. On ma na ipadas oleh Jeremia. Jeremia ini seorang nabi yang dia melayani sampai ada lima raja panorang ni ia melayan sebagai nabi di kerajaan Israel Utara, 10 marga. Israel Selatan, Juda itu dua marga. Lima raja na manggomgomi bangsa ni Naibata. Dia ada sebagai nabi. Dia menelaah semua yang terjadi. Ternyata ini yang menjadi masalah ni. Ai ma na isobut bani ayat yang pertama. Kata ini yang paling-paling sangat menyakitkan sebenarnya. Bani bahasa Indonesia isobut, celakalah para gembala. Bani bahasa Simalungun nongkan isobut aha? Bursik ma ganup parmahan. Wow. Anggo hita ma gabe parmahan ai, majangin tumang ma pangahapta mambogei hata ai. Bursik. Celakalah. Masa Tuhan yang ngatakan itu sama kita? Aha ma gabe na terjadi sampai seperti itu? Murka, marah sekali Tuhan melihat parmahan, gembala yang Dia angkat untuk manggomgomi bangsani. Jadi parmahan na isobut ijon atau gembala itu adalah dalam pemerintahan itu disebut dengan raja-raja. Yang harusnya raja yang diurapi adalah mereka yang melayani rakyatnya dengan kasih firman Tuhan. Dobkonsi ai pemimpin dalam hal rohani itu mereka para imam-imam dari suku Lewi dan semua yang dipilih untuk melayani secara rohani, menyampaikan firman Tuhan. Parmahan na isobut nongkan ai, baik di pemerintahan juga di dalam rohaninya bangsa itu, domma lepak. Lang be idalankon sidea songon contoh na binahen Naibata parmahan na madear ai. Justru mereka mencerai-beraikan semua umat Tuhan atas perilaku yang jahat. Merekalah yang menelantarkan umat Tuhan. Mereka tidak menjadi panutan. Mereka tidak menjadi contoh bani bangsa ai. Baik sebagai raja, justru mereka yang menindas rakyatnya. Baik sebagai imam, justru mereka yang membuat umat itu jauh daripada Tuhan. Sonai ma keadaan on. Maka dengan lantang sekali Jeremia sampaikan pesan Tuhan. Ai isobut nongkan firman Tuhan, hata ni Naibata. Ihatahon ma hubani sidea ganupan. Ase, celakalah kalian. Tuhan akan membalas kejahatan kalian itu. Hupala ma sompat sonon terjadi banta da, ai lang tartarokkon be ai. Anggo Naibata pe domma manggila hubanta, ai lang tartarokkon be da goluh on. Sedangkan hasoman tumang pe manggila hubanta, domma ra hita dugur-dugur begitu ya. Apalagi Naibata, dan dia bilang lagi, bursik ma, celakalah kalian. Karena kalian sangat jahat. Alani ai, nai ma jahat ni jolma ai. Ya, para pemimpin-pemimpin itu telah mencerai-beraikan. Tori kita homa berikut ni adalah memang masih on keadaan na sesungguhni banyak sekali domba-domba yang hilang. On ibotoh hita do kan, ongga do ibahen Tuhan Yesus gambaran. Ada 100 domba yang Dia sangat kasihi. Tapi sada humbani domba ai, dia lari dari hulanan ai. Ituntun na ibagas uhurni, harosuhni asa, ya, kedagingannya yang dia mau. Tidak mau diatur sesuai dengan aturan dari seorang domba yang harus taat. Laho ia, tapi aha do? Ipaturut do ai? Lang. Anggo lang namin, sada do paturut ma ujin. Dong pe 99 nari. Tapi ijai ma ipatuduh Tuhan banggal ni holongni ai hubani na tinompani, jolma in. Sada pe na lumpat ai, itorihini do. Huja pe sampai dapot. Dobkonsi dapot, iabingkon ma do ai, lang nai do. Ase mulak ai hubani hulanan na 100 ai. Ini analogi tentang bagaimana Allah sangat mengasihi umatnya, sangat mengasihi kita semua. Lang binoto tene, memang dong do gambaran ni sonari dah kita parmahan na jahat. Anggo ibaca nasiam holi di Yohanes pasal 10, di situ ada pembedaan gembala yang jahat dan gembala yang baik. Anggo gembala yang baik, sonai ma na ipatugah Tuhan Yesus pasal dirini, dia rela memberikan nyawanya. Tapi anggo gembala yang jahat itu, ia adalah berapa upahku. Nah, itu. Sehingga ketika itu merugikan dia, dia pasti tidak melakukan apa-apa. Ai ma na itu hubani gambar on. Setelah ini kita lihat, adong do hape gembala yang lari dari tanggung jawab. Ai mase roh kosi, anggo ijon gambaran ni adong roh begu panoroh. Aha do goran ni ai? Binatang buas ya. Ketika mau menerkam itu domba-dombanya. Anggo na lang martanggung jawab ai gembala yang tidak baik itu, ia do parlobei lintun. Lang ai do? Bahat do sonai gembala, bahat. Dia tidak suka tantangan. Tapi na ipatugah ijon gembala yang baik itu, ketika ada yang mau mengganggu domba-domba itu, parlobei dia maju. Apapun konsekuensinya, dia coba menghalau binatang buas itu supaya memberikan kenyamanan kepada para domba ni. Sonai ma na ididah kita ijon. Jadi, dob kosi ai homa, adong do ongga ibotoh kita perumpamaan tentang domba yang hilang itu. Ai do hona na isobut ai, itorihi do ija magak ni na domba lumpat ai. Jadi on gambaran ni hita do on sebenarnya. Ya, anggo nongkan ai isobut ma sonai horja ni si gembala ai, ya memang boi do hatahononta bisa terjadi, bisa. Tapi sonari sihol ipatugah bani ambilanta sadari on, aku akan, ya, menumbuhkan tunas dari Daud, dan aku membangkitkan seorang gembala yang adil. Ise ma na sinobutni ai? Ai ma Jesus. Ya, dia akan mengumpulkan kembali, ya, umatku yang sudah tercerai-berai. Ya, tercerai-berai on kan halai tangkang ni para gembala on ma ai, lang ai do. Maka mereka akan dibuang ke Asyur, dibuang ke Babel, dan banyak lagi. Domma gabe tercerai-berai ganupan nongkan ai bangsa Naibata karena hatangkangon dosa ni sidea. Nongkan ai pe pemimpin ni pe domma sonai. Apalagi ma use umat itu. Nah, tetapi au, ya, akan menghadirkan seorang gembala yang baik dari tunas Daud. Dia akan hadir ibagas hapentaron, ibagas hikmat, dan dia akan mengumpulkan kembali yang sudah terserak-serak ai. Ase gabe hulanan, anjaha ipatorang nongkan ai hubanta bahwa hulanan na domma ipahompul ai, mereka bahagia, mereka nyaman, anjaha lang adong be bani sidea derita dalam arti tangis dan kematian itu, ya. Alani ai, secara cepat ibaen hita ijon, Naibata do ibagas Jesus domma hadir, laho manggantihkon haganupan nongkan ai para gembala yang jahat itu. Dan dia hadir, bahkan dia tunjukkan, dia ma sahalak na domma mamberehon hosahni laho marmuduhon dombanya. Dan itu dia laksanakan di kayu salib. Hita ma domba yang hilang itu. Setuju? Au ma sada ai. Alani ra do otakku, pikiranku, pambahenanku manlumpat humbani hulanan na sasintongni. Uhurhu hansa huparuhurhon, huhorjahon keinginanku saja. Hape Naibata ipardiateihon do hita pasal ai. Nah, sonari sihol hita laho mangidah ambilan on humbani sudut pandang siapakah gembala sekarang. Anggo gembala yang baik itu adalah Tuhan. Tapi haganupan hita na porsaya hubani juga itodoh do gabe gembala untuk meniru, ya, anjaha mangkorjahon contoh na dob ibinahen ni Tuhan Jesus ai. Maka ham pe adalah gembala do. i tongah-tongah ni rumah tanggata. Sukun-sukunni, apakah kita adalah gembala yang baik? Anggo gembala yang baik, domma nongkan patronni seperti yang dilakukan Tuhan. Dan inilah masalah terbesar sonari age ibagas dunia kekristenan. Kalaulah orang tua itu disebutkan sebagai imam, bahkan humbani sapari do ibogei hita, bapa ai ma imam, malim do bapa ibagas rumah tangga. Lang nai do. Horja ni malim bani Perjanjian Lama, wow. Ia ma menjembatani bangsa ai pakon Naibata dengan ritus-ritus yang dia lakukan. Artini ia do mambobai rumah tangga ai ase dohor mananda Tuhan. Amin. Sonai do kan, Bapa? Nai do. Masih songon na lang yakin nasiam. Songon na hurang yakin do humbani balos ai pakon bohitta ai. Yakin do? Yakin do tene. Anggo lang yakin mulak ma gelah kita. Halani ijon do intini ai. Kalau Tuhan telah pilih kita menjadi gembala, paling tidak pemerhati, halani kan sonon, gembala ai ipardiateihon do ai detail ganupan domba-dombanya. Kalau ada yang luka, entah gara-gara apa, langsung dia ambil betadin, gitu ya. Ibalut ma ai, ase podas malum. Anggo adong na biri, aha do goranni, billok-billokon, mintor podas ma ai, ipaborsih. Nah, anggo adong na gale-gale, mintor podas ma ibahen nutrisini, susuni. Lang nai do. Ikawahkon do ganupan seisi ni rumah ai. Sonai do, Bapa? Sonai do. Sonai do tene, Nang? Ai do tene. Iya. Halani nai ma hape harga ni hita ipercayahon Tuhan jadi penggembala i tongah-tongah ni rumahta. Jadi tugasta memang mulia itu. Hita ma isuruh mampardiateihon ganup sonaha do pargoluhan ni ibagas rumah ai. Anggo sai besut tong inang ge, Bapa. Iboto ham do halani aha? Ai pe perkara do ai, lang ai do. Kira-kira aha ma gak ni penyebab ni ai, Nang, anggo sompat besut inang ibagas rumah? Hurang uang belanja. Hurang uang belanja. Iya. Ai contoh ma ai, lang nai do. Artini anggo dipardiateihon bapa na besut inang i rumah, atap lang pala sai anggo ipardulihon. Dong do na lang parduli. Ya, laho hosa, dosa mulak borngin. Lang dong do sonai. Tap na mahua ibagas rumah in, pala porlu banin. Pokokni au hujau uhur hujin. Dong do ma sonai hape. Ya. Ai dong do ma na ringgas pitah i kode, manggosor huda ni hasoman. Kan ai do. Manggosor huda hasa. Age lang dong boi marbanggal huda ai. Lang ai do. Ambit marbanggal namin boi jual, lang ai do. Oh, ni gosori hasa huda ai hujai hujon. Lupa mangan. Lang ai do. Lang sai ipardiateihon aha na porlu bani niombah i rumah. Laho berangkat pe niombah on laho sikolah, pura-pura tidak tahu apa yang mau diminta. Ai do, halani ongga dong ho alami sonai. Porlu ma uang sikolah on, songon na lang ikawahkon diri, kan ai do. Dong do hape homa sonai. Nini ma, bakku uang sikolah, uang sikolah, Pak, udah terakhir ini, nini. Ah, nggak ada uang. Tapi anggo mamboli rokok dong. Ah, mamboli Sampoerna. Ai dong. Ai kayaknya perlu dievaluasi itu. Artini ai contoh do ai. Maningon do saling memperhatikan ibagas rumah, ai ma tanda ni parmahan. Inang pe sonai do hubani bapa. Lang sonai do. Ulang hasa sibuk sendiri. Maningon do saling, halani ai ma tipe ni na margoran parmahan. Dari orang tua kepada anak, anak kepada orang tua harus saling memperhatikan. Sai anggo domma ibagas kamar lalap niombah ai. Idiloi pe 10 hali lang ra kaluar. Ongga do idilo ham ia untuk berbicara? Ada apa dengan kamu? Kenapa kamu seperti itu? Dong do panorangta untuk ai? Mana tahu na dob baru putus do bana humbani pacarni. Jangan-jangan pula sihol iakhiri goluhni halani kekecewaan dia menghadapi hidup ini. Tapi anggo lang homa ipardulihon hita, semakin jauhlah dia. Hita haganupan kecil do ai mempardiateihon on dalam arti keseharianta ai, tapi itu berdampak sangat besar. Saling memperhatikan itu tipenya parmahan. Tapi anggo domma hita lang pala sai parduli, maua be hujin, horjahon horjamu, horjahon horjangku ningon. Anggo sonai do, ya ai ma na ase roh begu panoroh ai, podas-podas ma ialop humbagas rumah ai atap ise. Ai ma ge. Bahkan dia lari jauh. Kalau masih ingat untuk pulang, jengis dope ai. Tapi nggak pulang-pulang seperti Bang Toib. Pergi dia nggak pulang-pulang. Nggak ingat dia pulang. Dong do bapa sonai? Lang, pasti mai. Kan nai do bapa? Idingat do tong mulak. Jamni mulak minimal mulak mai, lang nai do. Tapi porini mulak pe ulang rebat-rebat. Ai dong do mana rebat-rebat maju mundur gitu ya. Porlu ma ipardiateihon ai. Lang nai do. Dob konsi ai sonari, bahat tumang ma begu panoroh nuan na roh hu rumah tangganta be. Atas nama narkoba, atas nama free sex, atas nama banyak perkara-perkara dunia sekarang yang siap merenggut kenyamanan dalam keluarga kita. Maka hati-hati. Maka ambilan on laho mangkatahon hubanta, tolong, ham do parmahan ai. Bere ham ma uhurta, uhurmu, pardiateihon ham ma haganup na ija pe ai. Anjaha hubanta do ibere tanggung jawab ai. Ai bagas rumah tangga. Anggo na margareja on, apalagi bani tata gerejanta ai, paltik-paltik do isobut ai da. Aha ma ai? Haganupan pelayan tahbisan itu, ise ma ge ai? Pandita, penginjil, sintua, syamas, ini pelayan tahbisan. Na iminaki Naibata, na isuruh laho marmahani kuria in. Tupoksinya hebat sekali. Termasuk ma isobut do hita gabe parmahan. Jadi na sogot, anggo dokkon ai dia kita cek itungon do hape ni ai. Ini secara umum ya di GKPS ini. Dari database kita mengatakan bahwa 50% do hasa ope kehadiran ni halak hu gareja. Paling 52, 53 kali, tingkatnya paling 55. Se-GKPS do ai da. Seng pe tai Cililitan on, anggo nongkan ai Cililitan 53 ya. Dari 1.000 orang, 500 do na roh hu gareja dua kali ibadah lah itu, pagi dan siang. Ke mana yang 500 lagi? Domma lupat. Lupat do. Nah, huja do lahoni? Ini perenungan besar bagi saya ini sebagai parmahan. Atap au do na hurang cakep dalam pelayanan saya ini. Ya. Jadi haganup hita parhorja on, gembala ini, mari ini menjadi perhatian serius. Ke mana mereka? Domma ituntun uhurni, lupat humbani hulanan na 99 ai. Segera cari. Nah, salah sada i GKPS-ta on sonari ai ma ase ulang homa hita mempersulit nanti ya, bahwa ternyata tugas ni sada sintua ai ma marmahani dengan model juma tanganan. Sada sintua opat holi na iparmahani, opat KK. Maningon ibotoh sintua ai ma na mahua do opat keluarga on. Pakon ni tanggal lahirni pe maningon ihapal. Itu sekarang loh, dalam model pelayanan ni GKPS. Anggo mardalan ma on, saya yakin, nokkan ai 53, anggo hita on langsung ma grafiknya naik. Hape dong do, dob kosi diskusi berapa lama dengan anggota jemaat, dia bilang, "Ah, seng ongga sai pardiateihon ni kuria au. Botoh sidea pe lang na mahua au," gitu. Domma mulak-ulak au rumah sakit, sada pe lang dong na parduli, gitu ya. Bahkan on kun dan seterusnya, mangan pe lang hanami, seng dong na parduli, gitu. Ada yang mengungkapkan seperti itu ternyata. Alani ai, termasuk do on jadi pelayanan yang sangat serius. Jadi saya senang tadi kalau ada dimulai di gereja ini pelayanan yang berbentuk ekonomi kreatif. Itu tugasnya siapakah? Samas. Ibotoh nasiam do, mau gau patorang ai. Lain sedang giat-giatnya sekarang kita buat pembinaan kepada parhorja. Tugas ni Samas ai ma. Pastikan semua jemaat itu dengan ekonominya yang baik, dengan pendidikannya yang baik, dengan kesehatannya yang baik, dan semua sosialnya yang baik. On ma tugas ni Samas. Wow. Ini yang melakukan seperti ini harusnya dokter ya. Artinya sonaha? Memang domma sonai sonari iberehon tugas pelayanan ai hubani para hamba Tuhan dalam model pelayanan. Aha do tujuanni? Ase benar-benar manramotkon kuria in manggoluh romban hubani na harosuhkon ni Tuhan. Jadi anggo dong na lang mangan i kuria on, patugah hubani Samas. Dong do. Botoh hita do dong na lang mangan i kuria on. Dong pe anggota GKPS Cililitan na lang mangan. Mangan ni ai mangan do. Piga ma humbani anggota kuria ni GKPS Cililitan on kategori miskin? Miskin itu dalam definisinya tidak mampu mencukupi kebutuhannya tentang mangan, tentang pendidikan, tentang kesehatan, itu namanya miskin. Piga persen ma i GKPS Cililitan on? Ada nggak datanya itu? Sehingga nanti itu di-create menjadi program kerja di jemaat ini. Piga ma humbani GKPS Cililitan on na lang dong ope kartu BPJS ni? Humbani sekian ribu orang itu, berapa orang yang belum punya kartu BPJS sehingga dia tidak bisa berobat dengan baik? Dong pe, piga datani? Nah, itu nanti datanglah Samas mendata itu. Dob konsi ai, piga ma humbani GKPS Cililitan on na lang mampu ia marsikola? Age pe dong do seu talenta ya. Alani boi hobas ya, namanya hobas ya. Boi do idata i kuria on, piga ma ijon na lang mampu marsikola, hape ni ia pingin dia sekolah. I huta nami dong do huhatahon sonon, au go marsikola sada halak, tamat bana SMA, husuk pun sonon. Kemana kau lanjutkan? Kemana kau kuliah? Lang marsikola au, bou. Kenapa? Lang dong duit ni bapak. Rata-rata akan bahasa yang sama setelah mereka tamat SMA. Wow. Kita biarkankah begitu? Itu generasi kita. Bagaimana kita bermimpi GKPS punya generasi yang cerdas, intelektual, emosional, spiritual? Kapan mereka kita temukan generasi seperti itu? Anggo laho tamat humbani SMA pe bana laho perguruan tinggi lang boi. Atas alasan lang adong duit ni bapak. Nah, siapa yang peduli tentang ini? Mungkin hal-hal seperti inilah yang membuat, nah, 47% itu kemana mereka? Ketika sentuhan gereja datang untuk menyentuh tentang ekonominya, menyentuh tentang pendidikannya, menyentuh tentang kesehatannya, bukankah songon i soro ni pelayan nokkan ai, gembala nokkan ai, sanggah idilo mintor marurup ma sidea roh, rrrr, karena dia kenal sentuhan gembala itu. Tapi aha ma gunani au ijon marambilani, anggo dong do kuria na lang mangan? Menurut saya, saya kurang pas menurut saya itu. Alani ai sonon, gembala yang baik, gereja ini adalah gembala ya, yang akan merawat seluruh umat itu. Supaya mereka dipastikan hidupnya tentram, hidupnya damai. Sedo laho mangkatahon kaya raya, bukan itu. Tapi hidup dalam songon nongkan ai sebut, Tuhan adalah gembalaku, semua dicukupkan. Lang laho marlobih-lobih, tapi dicukupkan. Dibawa saya ke rumput yang hijau, dibawa saya ke air yang tenang. Aku berbaring dengan nyaman. Itulah sesungguhnya jemaat Tuhan yang diberkati. Amin. Halani ai memang akan kerja keras dope hita ke depan. Dalam menerjemahkan bagaimana para gembala melayani domba-dombanya. Karena tidak bisa hanya ngomong, bahkan sonari on, songon na gati na sobut, ya, lang dong bala gunani be bahat hita marsahapi. Boi sigogoh, boi sora sampai serak. Anggo lang ibarengi dengan keteladanan hidup. Setuju? Age coba praktekkon hita i rumahta. Anggo sai marsahapi dassa hita, age misalnya orang tua, lang ipatuduh hita sahapta ibani horjanta, goluhta, nggak laku. Benar-benar nggak laku. Oke, tido sobut. On ma contoh yang terkecil ya. On maaf ya kepada bapak ya. Nini ma hubani niombahni na SMA on. "Eh, kamu tidak boleh merokok ya," nini. Hape lobei ni niombah ai do nini kan. Merokok. Mana laku? Nggak laku itu. Pokoknya bahat bentuk na legan. Harusnya nggak usah ngomong tapi dilakukan. Itu lebih mujarab. Karena sekarang orang pintar kali menilai. Pintar menilai. Bahat do hita jadi juri, juri. Anak-anak jadi juri kepada orang tuanya. "Ah, bapak aja nggak kayak gitu, mama aja nggak kayak gitu," nini. Jadi payah hita manobut atap aha pe. Halani lang ibarengi dengan keteladanan itu. Sesuai kata dengan perbuatan. Ai ma sonari sebenarna ipangindo ni ambilan on sebagai bentukta laho marmahani kuria. Halani ai hita haganupan, hita do parmahan ai. Berikan semampu yang kita bisa. Lakukanlah, perhatikan keteladanan hidup kita menjadi contoh bagaimana kita membimbing domba-domba itu. Supaya mereka mengenal suara kita dan kita pun mengenal mereka. Au santabi ma. Nai ma bahat ni anggota kuria 1000 orang di sini. Paling ma piga persen yang bisa aku kenal. Itu sebenarnya tidak baik dalam efisiensi pelayanan. Naha do mangidangi hamu tandai pelangkam. Ya, tapi masih seperti itu model kita dalam organisasi gereja ini. Tapi ke depan mungkin lewat pelayanan yang maksimal tadi secara holistik itu oleh para pelayanan itu mungkin akan lebih baik ke depan. Amin. Ya, jadi anggo boi namin, na sompat ma lumpat ai nokkan ai tapuja, pelan-pelan atas horjanta sebagai parmahan on. Roh sidea nanget-nanget, sanggah idilo songon nokkan ai biri-biri ai. Haganupan GKPS Cililitan gitu ya, mintor roh be ma sidea. Marurup ma sidea roh. Jadi lang muat be holi lantai dua on, Bapa. Nah, ibaen ma holi use pengembangan. Halani roh ma ganupan, lang pe 100%, anggo domma dong 80% lang muat be ijon, lang nai do. Halani nokkan ai 53% pe ai. Ai pe domma dua kali ibadah ai, lang nai do. Halani ai hita haganupan isobut bani ambilanta ijon, adong do bagaimana kita sebenarnya menyikapi hidup kita ini. Ibagas mandalani goluhta, ayo diklik lagi, bahwa kita harus memiliki, on adong ilustrasi matematika kehidupan. Dalam menyadari bahwa kita ini adalah seorang gembala, kita harus punya matematika. Hitung-hitungan, bukan hitung-hitungan uangnya, tapi hitung-hitungan bagaimana kita harus hidup. Bolehkah dibuka? Bage hita da, dong do sorani. Mungkin omong ke ididah kita on, yang kita mau di situ adalah tambah-tambah, ada kurang-kurang, ada kali-kali, ada bagi-bagi. Oke, dosa jangan ditambah, amal, cinta, hidup, Hanya satu kali, stop dulu. Dosa jangan ditambah. Setuju? Halani anggo pala itambah-tambah kita, maranak cucu nanti dosa ai, hasedaon. Anggo si ai, anggo amal perbuatan baik maksudnya, jangan dikurangi. Anggo boi itambahi ma terus. Nah, anggo si ai aha? Cinta, jangan dibagi. Ongga do nasiam membagi? 50% ke sana, 50% ke sana, hancurlah kita semua, ya kan, nai do. Tapi lihat, hidup hanya satu. Ai ma, on benar-benar ya harus diperhitungkan ini. Karena ternyata hidup kita hanya sekali. Ah, holi ma paduahalihon, lang tarbaen. Soal kapan itu ada limitnya. Tuhan punya rancangan. Lalu dilanjutkan, ya. Aha ma use? Gugur bunga karena, lanjutkan saya dibaca aja dulu ya. Silakan terus. Iya. Terus bahagia, derita, dosa, iman. Lanjut. On hanya berupa hitung-hitungan seperti apa ya hidup kita? Iya. Lanjut. Iya. Iya. Ada beberapa nanti kunci-kunci dalam hidup itu. Teruskan. Kita coba dulu membacanya saja. Ya, lang adong suarani betul. Ada suaranya itu betul. Iya. Iya. Ini hal-hal yang Hal yang merugikan kita. Dapat menghancurkan hidup seseorang. Iya. Aha ma ai? Yang pertama, amarah. Amarah. Yang kedua, On ma menghancurkan. Yang ketiga, dendam. Dendam. Songon si Herodo? Iya, selalu. Herodias. Terus. Ada tiga hal yang tidak boleh hilang. Yang pertama, harapan. Yang kedua, keikhlasan. Ketiga, kejujuran. Peliharalah ketiganya. Ada tiga hal yang paling berharga. Yang paling pertama, kasih sayang. Kedua, kasih sayang. Cinta. Ketiga, kebaikan. Kebaikan. Pupuklah itu semua. Ada tiga hal dalam hidup yang tidak pernah pasti. Yang pertama, kekayaan. Yang kedua, kejayaan. Dan yang ketiga, mimpi. Ya. Jangan terobsesi karenanya. Ada tiga hal yang paling dapat membentuk watak seseorang. Satu, komitmen. Kedua, punya komitmen. Ketiga, kerja keras. Ketulusan. Upayakanlah sekuatnya. Kerja keras. Ada tiga hal yang membuat kita sukses. Ya. Pertama, tekad. Kedua, kemauan. Dan yang ketiga, fokus. Usahakan dengan sungguh-sungguh. Ada tiga hal yang tidak pernah kita tahu. Yang pertama, rezeki. Yang kedua, umur. Dan yang ketiga, jodoh. Semuanya itu diatur oleh Allah. Alah. Tapi Alah. Ada tiga hal dalam hidup yang pasti. Alah. Yang pertama, lanjut. Tua. Yang kedua, sakit. Dan yang ketiga, kematian. Iya. Persiapkanlah dengan sebaik-baiknya. Iya. Baik. Jadi itu matematika kehidupan namanya. Ada hitung-hitungan tentang bagaimana kita menempatkan hidup kita ini. Apa saja yang membuat kita berhasil? Tadi ada ya, ketulusan, kerja keras. Jadi nggak datang dari langit plok langsung berhasil, nggak ada itu. Bahkan yang terakhir nokon ai dope na paling kita, ya, on ma na lang boi kita campur tangan. Aha ma nokon na parpudi ai? Tua. Anggo ai kan wajib do ai, lang nai do. Ukus ai sakit, ukus ai terakhirnya meninggal. Maka persiapkan baik-baik. Karena limitmu cuma Tuhan yang menentukan. Halani ai, jika kita mau membuatkan matematika kita dengan baik untuk hidup, Mari peliharalah firman Tuhan yang melandasi segala kehidupan kita. Dan Tuhan Sang Gembala memelihara hidup kita dengan baik, maka kita pun ditempatkan di keluarga kita atau di mana menjadi contoh dalam penggembalaan itu. Supaya hidup kita terpelihara dan kita mengatakan, "Aku senang, aku tenteram, aku damai bersama dengan Sang Gembala yang baik itu." Amin. Martonggo ma hita. Tuhan, kami bersyukur untuk kebaikan Tuhan, bani hata-Mu na domma ipaondos Ham hubannami ganupan. Tongon ma Tuhan, Ham do na domma melihara ganup pargoluhannami, mamasu-masu hanami on ganupan. Porini pe adong buei hahurangannami, bahkan gati do hanami menjadi domba yang hilang atas keegoisan, atas kemunafikan, bahkan kejahatan kami di hadapan Tuhan. Tapi dilo-dilo do Ham hubannami, Tuhan. Halani sonai ma banggal ni holong-Mu hubannami. Ase maningon roh do hanami use bani hulanan ni halak na porsaya ai. Halani ijai do jumpah hanami goluh bahagia dan tentram ibagas Ham. Tuhan, holong ma atei-Mu. Domma ipatuduh Ham hubannami sonin ma jenges ni holong-Mu hubannami. Anjaha ai do homa na iparatah Ham hubannami nuan. Sebagai orang tua, sebagai pemimpin di tongah-tongah ni gereja, parhorja ni kuria-Mu, sebagai pribadi lepas pribadi, ondos do hata-Mu bannami ganupan, ase gabe parmahan na madear hanami marmahani ganupan pargoluhannami on romban hubani hata-Mu. Halani ai Tuhan, holong ma atei-Mu hubannami, pajonam Ham ma hata-Mu in, tung mulak hanami humbani inganan on pe, totap ma iahapkon hanami, hanami do domma ipilih Ham gabe parmahan na madear ai i tongah-tongah ni rumah tangganami, porini pe jumpah hanami buei na lang hinarosuhkon ni uhur-Mu, tapi idilo Ham do hanami, ase dihut ma hanami i mangkobaskon ganupan parmahanion na madear ai, ase haganupan mandaihon hinamantin ni panramotkonon-Mu pakon pasu-pasu-Mu. Tarima kasih ma bani hata-Mu, Tuhan, na domma ijalo hanami bani panorang on. Bani panorang on homa martonggo do hanami haganupan kuria-Mu, manonggohon hasomannami, iboan hanami do sidea hu lobei-Mu, haganupan na hinaholongannami ibagas na boritan pakon pemulihan. Bapa Paber Simarmata, Bapa Milton Aritonang, sonai homa inang Sintua Abina boru Saragih, Bapa Tuahman Pasaribu, Bapa Marsen Sinaga, Bapa Sintua Jan Winer Sinaga, Inang Adelina Sirait, Iwan Aritonang, Sintua Emeritus Merina Saragih, Inang Mesli Sitio, na irawat homa sonari i rumah sakit Eparina Siantar, ai ma orang tua ni Bapa Dodi, sonai homa Bapa Sumarsen Sitio, na ibagas na hurang sehat, na sonari ibagas pengobatan i rumah. Tuhan, tangkas do Bamu bani keadaan ni sidea haganupan, lang adong sada pe na lingot in i lobei-Mu. Hu Bamu do hanami marondos, martenger ni uhur bani idop ni uhur-Mu. Anggo maidop uhur-Mu hubani ganupan na hinaholongannami on, tarbahen Ham do lobih humbani na pinangindonami. Ibere Ham do homa hubani sidea malas ni uhur ampa hamalumon, marhiteihon paramedis na manangani, obat-obat na pinakei ni sidea ronsi ganupan keluarga na mangkaholongi, ronsi kuria-Mu na totap manonggohon sidea. Ase ibagas malas ni uhur ma sidea tongtong, Tuhan, itogu-togu Ham mandaihon hinamantin ni panramotkonon-Mu. Tarbahen Ham do hamalumon hubani sidea, ase ibagas malas ni uhur use hanami totap boi riap marmalas ni uhur, mamuji Ham age lewat ibadah i tongah-tongah ni kuria-Mu. On ma tonggonami hu Bamu, Tuhan, ase totap do yang terbaik yang Tuhan akan berikan kepada ganupan na hinaholongan-Mu. Tuhannami, Ham do homa na tangkas mananda ganupan kuria-Mu i GKPS Cililitan on, atap adong na bermasalah ibagas ekonomi pakon na legan, Ham do sumber solusi. Hubamu do hanami roh Tuhan, ase bastu ma Ham laho pajoreihon ganupan ai, ase totap ma ibagas malas ni uhur ganupan kuriamu laho mamuji Ham. On ma pangindoan nami hubamu. Pasu-pasu Ham ma homa haganupan juak-juakmu na dong i tongah-tongah ni kuriamu on, PMJ, sonai haganup majelis, age kategorial, hanami ma na ipakei Ham Tuhan, laho mangkobaskon sagala horja sesuai hubani program-program i tongah-tongah ni kuriamu. Bere Ham hikmat, ase torsa mardalan ganup ibagas harosuhmu. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibagas idop ampa holong ni ateimu hanami martonggo. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, bagei do pasu-pasu ibere Tuhan hubanta. Halani ai, sihol hita laho patugahkon malas ni uhurta, marhiteihon i na sirsir hita manggalangkon, anjaha paima igalangkon hita malas ni uhurta ai, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma ahu anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marharohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu do in na bineremu bannami. Sonari paondos hita ma galanganta. Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus. kasih-Mu tak pernah berakhir hidupku. Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Dodingkon hita, Bamu sadokah ni dokahni, Ahu on, o Jesus Tuhankin. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Mulak ma hita ibagas damei, jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen.